mùsùlùmí ẹ ṣọ́ra fún conspiracy yìí o. mùsùlùmí àjọ ọdún a ò sì padà sílé, a ò tiẹ̀ gbọ́dọ̀ padà. ìpìlẹ̀ wa ní kí a padà sí, ẹ̀tọ́ wa ní kí a gbà padà. ẹ jẹ́ a padà sípìlẹ̀ wa gangan. ìsàlẹ̀ lẹrù amúkùn wa ti wọ́ wá, ẹ jẹ́ a tẹ́rù wa dì. ká yé bẹ̀rù mọ́, ká dìde níbi tá a ti gbé ṣubú kan. ká bọ́jú ká bọ́mú, ká parí àlùwàlá ságbọ̀n ṣàlẹ̀, ká ṣipá ṣiṣẹ́, ká tọ̀ ká tàǹbà yìí. iṣẹ́ ńlá lórí akéwú tán wọ́n tún ní ká wá tú. ṣùgbọ́n kinní kan tí mo mọ̀ tó dá mi lójú ni pé àtikú ló nira, tá a bá dọ́run tán ìfàdí ó dà. kéyìí ó máa jòwe fún gbogbo ẹni tó lẹ́sìn ò easy rárá díẹ̀ sí, àtẹni tó ní àwẹ̀ gbígbà ò rọrùn, àtolówó tó ní sàkáyì yọ lè sọ òun ló ló ṣe padà. tí ẹ bá lè rọ́jú kẹ́ ẹ ṣe bí aláàárù léjìgbò. ohun tó dá mi lójú ni pé ẹ ó dádé gbọ́rọ̀ lọ́jà ọba. mo gbé nílùú kókó, mo ra ìkòkò àmọ̀, mo fi ìkòkò po kókó fọ́mọ kókó, mo gbé kókó sórí ewé kókó, mo lọ sóko láti lọ wọ aṣu kókò. kí n tó dóko, kòkòrò ti bà aṣu kókò jẹ́. ojú kòkòrò ló mú mi yà sí igi kòkó láti lọ wọ aṣu ìkókóró. ni mo bá gbọ́ tẹ́yẹ àkókò lórí igi àkókò tó ń ké kò pé lákòókò tí mo wà yìí kí n padà sí ìlú kókó. mo rojú kókó, mo ní àkókòrò ló ń yẹyẹ orí igi àkókò lẹ́nu. kí n tó padà dé kókó, ọmọ ìkókó ti gbọ́mọ kókó tí mo tẹ́ sórí ewé kókó. ọpẹ́lọpẹ́ Allah lókè tó kọ́ mi lọ́gbọ́n tí mo fi gbọ́ ọmọ ìkókó padà lọ́wọ́ ọmọ ìkókó. àlọ́ lọ̀rọ̀ yìí o, òwe sì làlọ́ mi ń pa. Islam lọmọ ìkókó, mùsùlùmí ló torí ìkókóró lọ sídìí igi kókó. súnà nábì lẹyẹ àkókó, alukur'ani nígi àkókó. àwọn Júù lọmọ ìkókó nínú ìtàn tí mo sọ sílẹ̀ yìí. ọgbọ́n ni mo lo ohun olóbọ́n, òye ni mo dùn ún dúyè. ni mo ṣe ní kí ẹ jẹ́ kí a pé bíríkótó kí a má bàa jì sọ́fìn. ẹ jẹ́ a padà sípìlẹ̀ wa kí jù ó má bàa fi wá ṣẹ̀sí. ká padà síbi ọ̀rọ̀ Allah lókè àti tànábì rẹ̀, káyé bọ́bọ jáwúrà mọ́. ká sinmi hùwà òpìjẹ́ fèèbó, ká dẹ́gun ìfìtìjú kárùn ìbàjẹ́ kiri. tọmọdé bá ṣubú ọmọdé awowájú, bágà bá ṣubú a sì wẹ̀yìn wò. àti ṣubú náà kí ni mo wí, ṣùgbọ́n ṣíṣubú wa ká jẹ́ kó rí bíi tọmọdé. ká bójú wo wájú ká lè bá a mọ ibi tí a ń lọ gan, nítorí àti múra ti ṣẹ́ rere. àní ká ṣubú bí àgbà, òun ló sì ń dára jù. ká bójú ẹ̀yìn ká lè bá a rántí àwọn ẹni àtẹ̀yìnwá. èyí la ó fi mọ̀nà àtòhun tó ń fà wá sẹ́yìn. mùsùlùmí o, ẹ fura, ẹ jẹ́ a padà sípìlẹ̀ wa.